أصبنا البلاء وانصرنا على القوم الكافرين. Хастам а, шукр а доккхалуш Далла, иштта вай ният дина, шаьш истигӀфар далийна, кхуза стаг 1000 леррина аьлла хилла долуш, ла илаха иллаллахӀ бохуш калимат тавхьид, цул совнаха вай аьлла хилла долуш цхьацца 100 леррина, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи бохуш тасбихь танзила хи. Иштта деш хилла долуш суратул Фатихьатах, къул-хӀузанах, пайхамар дина хилла долуш салатах Дала ваьшна белла хилла болу мел, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан элчанна а белла вай, вешан устазашна а белла. Иштта вай ният ма-дарра, Делан элчан, Делан элчан устаза карало дӀа. Иштта вайн Сибрех дӀабахча доьна дӀа, цигахь дӀакхелхинарш, цул тӀаьхьа вайн дешна, наношна, йижарна, важарна, муьлххачу бахьанца а вайн доӀе а, сагӀе а, меле а сатесна долуш эхарт охӀланна массарна а бале вай. Везан Дела, ахь кхача хила, ахь кхача хилийта, мулкехь сов баккхий, даржехь лекха баккхий. Тхан гӀала даьлларг метта а оьцу, мела а, могӀа а, сий дегӀе дӀакхочубела. Хьакар. Амин, Хьасан. Адам, ам хьадда ши юкъе лац, берш самуш берш юкъе лац. الحمد لله رب العالمين. كالغيث يسقي بدماه الأرض شهدا، باع للرحمن روحا يرتجي الفردوس خلدا، يرتجي الفردوس خلدا. يا فدائي من تحدى جحفل الكفر وشادى، سار والموتى يغني لحنه يطلب مجدا، سار والموتى يغني لحنه يطلب مجدا، لحنه يطلب مجدا. يا فداك اليوم جيل في المتاهات تردى، يا فداك اليوم سيف أنت أمضى منه حتى، أنت أمضى منه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والحكم لله العلي الكبير. سار والموتى يغني لحنه يطلب مجدا، سار والموتى يغني لحنه يطلب مجدا، لحنه يطلب مجدا. أنت نور، أنت نار، للعدا موت أعدا، أنت للإسلام درع، يا فدائي أنت حتى، يا فدائي أنت حتى، يا فدائي أنت يا زهور الروض ميلي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميلي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. ها هنا الحب تبدى وابتدى أنس الوجود، ها هنا قلب بقلب منتش نشوى الورود. ها هنا الحب تبدى وابتدى أنس الوجود، ها هنا قلب بقلب منتش نشوى الورود، خافقا بالحب نبضا وبإحساس فريد. يا زهور الروض ميلي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا. فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا. فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا. وبها العيش سيحلو والمنى تزهو بدنيا. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. رب فاجمع. Вовшах тоьхна аргӀаман къае вуш. Кхунна сагатдеш хилла болчу, хьалха болу лелла болчу нахана Дела реза хуьлда ала иштта дара вай. Цул совнаха вайна паргӀато а, маршо а елла, баха а, бахка а вай паргӀатонна тӀехь латтош волчу вайн бахьана Рамзан долуш Дала цунна Дала латто бойла. Цул совнаха иштта даьккхина долу сагӀа вайн баккхийчара дӀакхача Дала сагӀа а дойла, вайна тӀе Дала беркате а йойла. Вай барт цхьаъ бойла даимана, и хӀума дӀалело а, дӀакхехьо а Дала могушалла а лойла вайна. Амин. Массарна а тӀаьхьа, кегийчарна а тӀаьхьа. Амин. Вовшах я тоьхначарна уггар хьалха Дела реза хуьлда, я сагӀа даьккхина, я адам вовшах тоьхна, вовшах марзо эцийтар доккха хӀума ма дуй, цхьаммо хьалхара аьлла дан дезаш дера, цунна Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда хьалавелла веначунна а хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Я санна долчу хӀуманехь массо а вовшах кхетча, кест-кеста вовшах безам эца, ца вевзачунна вовшах вовзар хила. Кхин хӀума ца хилча, шайн меттигаш мичахь ю хаьа, шайн латта мичахь ду хаьа, шайн хӀун леладан деза хаьа, иштта йолчу меттехь кест-кеста массо а вовшах кхетта дика хетар суна ду. Дала иштта тӀаьхьалонна вовшах кхета ницкъ, собар, ийман лойла вайна. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла вайна. АллахӀ, амин. Дерриг баккхийчара аьлла дара, ала мел дезар диканиг ду. Вай ала хӀума дац, Дала тӀаьхье беркате йойла хӀокху балхара. Дала мукъ лахь хӀокхул тӀаьхьа донаш дӀадахьа лело негат ду тхан, Дала мукъ лахь, иштта дер ду тхан. Дика болх дона, бу яр дона, хӀара вовшах кхетар яр дона. Массо а мел ца вовзар вовза а вовза. Мел ца гинчун шен дай-мохк гу. Иштта дахка а даха а, могуш-маьрша а хилар дона. Доккха хӀума ду иштта даха. Яр паргӀато а хилар дона. Вайна Дала мукъ лахь паргӀато а елла. Вай дика Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ. بود بارك اللهم سعيا، أيها الليل فأزهر وابتسم فالحب أحيا. رب فاجمعهم بود بارك اللهم سعيا، أيها الليل فأزهر وابتسم فالحب أحيا. رب فاجمعهم بود بارك اللهم سعيا، أيها الليل فأزهر وابتسم فالحب أحيا. بعد أن كان فرادى. Барт болуш, къонахий болуш, хӀуманна денал а йолуш нах бу, ца хилча хара, яра гӀуллакх лелор а дацара. Тахана чӀогӀа онда хӀума ду-кх, оцу тайпана цхьа барт хилла. Вовшашна догӀун те, и бахана вовшийн бовза а бовзуш, беза а безаш, охьа а хӀоьттина, могуш-паргӀат а кхочуш, яа хӀума а юуш, яра гӀуллакх бер боккха болх бу. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьасан кхуза веана готтур чӀогӀа ду. ХӀунда аьлча доккха беркат ду. بسم الله الرحمن الرحيم. Абдурахмана элира иза волуш. Боккхал барт хилар, ах тайпана вовшахкхетар, боккха болх бу кхарна. Вовшахкхетар, шу Ӏалашо ю, уггар хьалха Делан дуьхьа а ду Дала мукъ лахь. ШолгӀа делахь, гоза дукха яьллаш вовшийн гого, шайн даймахкахь вовшахкхетар хила. ТӀаккха шайн дӀабевллаш биц ца беш, царна мах бар хили, Дела хьахор хили. ТӀаккха царна мел барар хили. Юучун де цхьаьна охьаховшар хилар, дерриге бусалба нахана дика хӀума, хаза хӀума ду иза. Делахь, цхьана хӀуманна ойла йира ас, оккхул барт хилар ма боккха болх бу, дика болх бу аьлча. ХӀунда акха тайпана вовшахкхетча, аса боккха болх хеташ тӀедаьлла хилча, вай гӀуллакх ма дац дӀогара дика. Яра окху хьоле нах вовшахкхеташ боцуш, вовшах гуллуш боцуш, яра херо мелла яьлча, аьлла ма дуй цо дош. Дала вовшийн безар а, вовшех тешар а, вовшех башар а дойла вайн, Веза хинчу Дала. Тахана хаза де ду вайн, дика меттиг ю, хаза меттиг ю, сирла меттиг ю, хӀаваъ цӀена долуш меттиг ю. Дала яра санна дала вовшах бетта бараш, вовшахкхетар Дала алсам дохийла вай. Адам, яра бусалба дин тӀедечхьана дийна да. Оха шариӀато адам вовшахкхетара адаман марз дина ду, вовшах беттале аьлла. ТӀаккха адам вовшахкхетаза хан мел ела дегне и херо яла юкъе, вовшах цхьаьна гуш мел хили, гергало хила, дегнаш хӀоттало вовшех. ТӀаккха адамаш вовшах хӀоттаделла хилийтар дуьхьа уггар хьалха хӀора куьпехь жамаӀат ламаз дар диллина вайна шариӀатехь. Нах шай-шай куьпехь вовшах беттабалийта. ХӀора дийнахь пхиъаза. ТӀаккха цхьана городехь, кӀирнах цкъа уза, городехь берш вовшах бетташа, рузбан ламаз тӀедиллина вайна. Нах вовшах бевзаш хилийта, гуш хилийта, вовшах дикаро йита. ТӀаккха шарахь вовшах кхеташ дина вайна, хьаж долуш долчу меттехь иза дерриге, оха дерриг дуьнен тӀе долуш долу халкъ вовшах тохуш ду иза. Циггахь дӀа а хӀоьттина, массо а вай хьаьж цӀа хилла хир ву. Ахь бӀаьрг тоьхча Ӏарафатехь хьуна халкъ хьагойтуш, Минахь тӀулгаш кхиста арадаьлла дуьйра халкъ хьуна хьагича. Макка хьарамийн гондахь лаьтташ халкъ хьагича, Дела хьуна хастам бу ма дукха ду-кх хӀара. Бусалба нехан адам, я бусалба вежарий ма чӀогӀа ду-кх. Оха цхьана балхо, цхьана къилбан тӀе, цхьана Далла дуьхьал хӀитта, цхьа Дела хьахо вовшах тоьхна ду-кх хӀара адам аьлла, адамо ойла ян. Масална вай аьлча а, тахана кхуза вай вовшах кхетча, суьйранна, вай дӀа са къаьстина, суьйранна цӀе кхин кхузахь хилларг вайна хьагича мелла уллехь хета хьуна дагахь. Хьуна тахана кхуза хилларг воцуш верг хьагичи, хьуна хьо хийра вацахь а, хьуна тахана вай цхьаьна хилларг санна улле ца хета хьуна. Цундела вовшах беттабалар Делан дуьхьа ду, вочу балхана ца хилчахьана. Дала алсам дохийла вай иштта вовшах беттабалар. Дала тавфикъ лойла. Юьртахь имам цӀа ву бохуш ву со. Ламаз дайча, ши шо ду, рузбан шо. Тахана санна хазахетар хилла дац тхан. Тхо кху гулдала дуьйна делчахьана, вала хӀора пӀерасканийн вовшахкхетар, совдовлар хилла тхан. Делахь тахана долуш дерг бер, бекар, йиша-ваша, ши чумахчал, дегӀа-сегӀа, захал, берриш хаза вовшахкхетта, хаза де нисделла. Бакъдар де тӀекхаччалц цхьа хӀума сингаттаме дара, муха нисдо ца хууш. ТӀаккха гулдар муха хуьлу те, йоцучун хир ю теша, иштта хир ю теша бохуш. Хьан дика Делан къинхетамца доккха гӀуллакх хили, Дала боккха къинхетам би, кхуза баьхка лууш болчарна лаьцна маьрша некъан нажам летта дӀалецна мекъаш, маьрша хили тахана хьалдаккха, ваӀдаккха. ТӀаккха юха боккха белхан цхьа боккха болх бу хӀара, тайпана а, тукхама а, кегий, баккхий, стий, борша, захал, вуьшта, иштта ши чумахча вовшахкхетта го йиш хилар, Хьасан ма аллара, ваха а хаам хаза, вон догӀу дистхиларца, хьалха хаттарца. ХӀора шарахь Дала мукъалахь хӀара хӀума иштта дӀахьовсур ду аьлла дийцар а долуш, иза а ду тхан. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх тахана вай бинчу Делан къинхетам, Далла хастам бу-кх. Дала Къуръан чу боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم». Ша деллачу неӀматана шу шукур деш хилахь, хастам беш хилахь, Далла деззара шу даккхий дедаш хилахь. Оцу шу даккхий дедашчул, аша Далла хастам беш долчу оцу хӀуманах шу совдахар ша диттане дитур ма дац. Боху, боккха а бу Дала вайн бусалба нах бохуш. Дала тавфикъ лойла вайн вовшахкхета вахаваша, Дала марзо эца, ийман, собар лойла вайн. Вовшийн гӀийбат дар дӀадоккхуш, бухтан лер дӀадоккхуш, массеран дегнаш, ойланаш таеш, цӀанъеш, хаза, хазачу боккхачу къинхетамца, хазачу кхаъца вовшахкхета вайна. والحمد لله رب العالمين. Яра болу вовшах мел тоьхначарна Дела реза хуьлда, кху къамел хьаьжчарна Дела реза хуьлда. Доккха ма ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Кху сагӀина хӀума мел диллачунна а Дела реза хуьлда. Амин. Алла амин. Дала сагӀа дойла мел диллачунна. Хьасана, Гиланис кхара аьллачунна тӀетоха хӀума дац сан, делахь а, хӀара воккхаве волу доккха хӀума ду кхара. ХӀара меттиг тоеш, хӀара дагадаьккхинчара окху тӀехь къахьоьгуш дукхах дакъа а лецира, къахьегам шайна биссира царна дукхах болу. Вовшахтохар, дагадаккхар, ша дагадаьккхина болу чаккхарма. Делахь а кхара ницкъ хиллехь, цхьаннена ницкъ алсамо хуьлуш гӀуллакх ца нисло. Дела реза хуьлда хӀара гӀуллакх дагадаккхарна а, окху тӀехь къахьегарна а. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вовшийн дезар, дашар, ларар лойла вай. Беркате йойла. ТӀедогӀучу шарахь Дала мукъалахь, хӀинца кху арахь ара ду вай алам. Кху чохь ара. Гиланис ма бохур дуй, дуьххьара воскресенье, август баттахь, хӀунда аьлча хьо цхьацца аренца цӀа баьхкина барш хуьлу вайн цӀахь, юха уьш ишколе шайн бераш дӀадахийта дӀасаболхуш хуьлу. Юха уьш дӀасабахале, уьш а юкъехь хуьлуш, кху шарахь барш дӀасабахча нисделла, тӀаьхьо дага а даьлла. Дала мукъалахь, оцу хене дӀавалларг тӀейогӀучу заманчохь юха шарахь, август баттахь хьалхарчу кӀиран дийнахь иштта вовшахкхетта. Тахана санна вовшийн марзо а дийцуш, гӀуллакх дӀахьор ду кху вай. ТӀаьхье беркате йойла. في سيرها وحثيثها المستعجل.